Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Chipagera mamba. UTM. Sogololatu. Zikomo kwa mbili. Chamba ndikapereke ulemu kwa President Datu Dr. Dalitso Kabambe ameti na upano. Ndiperekenso ulemu kwa Gogo Chalo, Agogo Lundo amene muli pano, magrupu onse amene muli pano, ndi mafumu ena onse amene matidalitsa pa msonkhano wa lero. Ndikaperekenso ulemu ku chalichi tusichoncho nani. Akuluakulu amipingo amene mwatipempherera nonse muli pano, landirani ulemu wanu. Kujipani kulero mundilole ndipange shortcut. Ndipereke ulemu kwa Secretary General amene ali pano. Ndipereke ulemu kwa Madam Patricia Kaliata amene ali pano. Akuluakulu amene amapanga advisor President Datu. Ndikaperekenso ulemu kwa Bambo Njawala. Ndikapereke amene ala Publicity Secretary athu. Ndikapereke ulemu kwa Director Amayi amene tinawo pompano. Ndikapereke ulemu kwa katswiri wathu amene amona za chisankho Bwana Kawaga amene muli pompano. Ndikapereke maulemu onse akakhale m'malo mwake. Ma directors nonse amene sindakutchuleni musadandaule, ulemu wanu ulandireni chifukwa cha nthawi. Ku region landirani ulemu Mayi Mponda, a director a youth, a organizing secretary, a treasurer athu, a region, a secretary athu. Nonsenu landirani ulemu kuchokera pansi pa mtima wanga. Komanso ine ndilephera kwambiri ngati sindipereka ulemu kwa inu nonse azibale athu. Amene masiya zintchito zanu zosiyana-siyana nthawi yovuta ngati ino kubwera kuzakhala nafe pano pa msonkhano wa zizizi umene wachitika pamene President athu akupita kuchigawo cha Pakati kukagwiranso ntchito zina, koma naona kuti tingoyimako pano kupatsani landirani ulemu wanu. Bwana, ine zolankhula zambiri tsiku la lero ndilibe. Choyamba ndimafuna ndikuthokozeni bwana, chifukwa munatengapo gawo loyenderanso msika wathu kuno kulilangwe. Bwana, in the modern times moyo wathu watsopano wapano, tikapita kumsika kwathu kuja maona mavuto ananu amene tili nawo, kuti ma business ena amene akupanga anthu bwana sangathenso kukwanitsa kukagula chimanga cha 70,000. Ma business amene sangakwanitse anthu kuti adyetse mabanja awo, koma nangapanga chani chimene angagwire ndi chimenecho, chifukwa boma limene tili naloli likulephera kutukula mioyo ya wanthu wake kuti athe kumazipangira zinthu bwinobwino. Dera limene mafika lino bwana kuno adalankhula
a MP athu a shadow MP athu Bambo Khumbo dera linonso ine nkwathu kuno bwana ndikumakhala kuno nthawi yayitali limodzi ndi a shadow ine ndikukhalira kumusi kuli beki uko kuno bwana kuli mavuto akulu kuno kuli njala bwana koma chosekesa ndi chomvesa chitsoni njoti ndi dera limene lili lolemera kwambiri kunoko ku Malawi ndi dera lolemera bwana chifukwa lili ndi ma resources ochuluka kuli madzi ochuluka amene akungotayika amene tikulephera kuwagwiritsa ntchito bwino chifukwa tili ndi atsogoleri amene akugona kutsogolo kwathuku sakutha kuwaonetsa Malawi zinthu zoti tikonze bwino. Tsopano mmene ndimadutsa musika muja bwana kumaona mavuto aja ine ndimaseka ngati vice president wanu ndinali kumbuyo ndinathamanga kusogolo ndiye ndimaseka ndiye chimene chimandisekesa ine bwana ndichionera kuti ine ndimaona solution of the problems ndimaona chinthu chokonza mavuto amenewo ndiye ndimachiona mwa inuyo ngati Dr. Daliso Kabambe. Lero bwana kuno kulilangwi ndimafuna ndiauza azibale yangawa kuti iweyo umamuona Daliso Kabambe ngati solution ya mavuto uyu umayiona pati ndiye chimene ndayimira panopo bwana. Ine ndimafuna ndinene kuti munthu kamamva kupweteka mthupi mwako umapita kwa dokotala amene amadziwa kuchisa matenda. Dziko lino la Malawi likumva kupweteka likuyeneka tipeze dokotala oziwa za chuma kuti akonze mavuto amene tili nawo. Tsopano tikamakhala pano kumanena kuti Dr. Kabambe ndiye president wa dziko la Malawi anthu mwina tikuziteka ngati zazing'ono chifukwa mwina Kabambe ndi mimba yanga ndikanakhala mwina ndikanakhala kapodusa museumo bena amaloza ine kuyesa Kabambe yo ni ndani? Kabambe yo ndi uyu wayima apa. Dr. Kabambe yayima apa wa ndi dokotala wokonza za chuma economics. Neti kamanena tasanka nsogolere watu Dr. Kabambe sitikungonenera saizi ya kula kwa muntu tikunenera zimene muntu yoanga te kupanga mukumvesa zimene wakulazo zikumveka muno bwino pano apa pataso kubwera anthu ena chifukwa ndi pamalo potale satha kubwera madokotala ena aso ni madokotala ku charity aso ni madokotala ku chipatala ni madokotala zinthu zosiyana koma uyu wayima apayi ndi dokotala wa zachuma mu dziko lino la Malawi. Pa nthawi imene dziko lino limachita bwino mukapita ku nyumba mukayang'ane ndalama ya Malawi imene inasayinidwa ndi Dr. Kabambe ngati Reserve Bank Governor. Mukayang'ane ndalama imene inasayinidwa ndi Dr. Kabambe chifukwa mwina tikamanena kuti solution ya dziko la Malawi ndi iyi mwina anthu mumaitenga ngati chochesa. Dr. Kabambe anali Reserve Bank Governor wa dziko la Malawi. Munthawi imene anali Reserve Bank Governor wa dziko la Malawi mundalama yathu yochepa timatha kugula fetereza, timatha kugula mchere, timatha kugula sugar, timatha kukwera magalimoto mochipa, timatha kuyang'ana zovala nkumavala. Munthawi imene anali Reserve Bank Governor. Munthu wayima apayi haitira kanthu kamachepa m'maso monga mwa dzina lake ndi mdalitso la dziko la Malawi. Dalitso umene tili nawo panowu tiugwiritse ntchito chifukwa Mulungu watipatsa. Tisasewerese, tisanamizidwe ndi tisheti, tisanamizidwe ndi anthu ena mimba zazikulu kuposa zangazi. Timve zimene anthu akulankhula kuti muzapanga chani kuno, muzatipangira chani ife Malawi, muzakonza bwanji mavuto awa.
ndiponso tiziyafunsa kuti mwachokera kuti, munali kuti, ndipo mwapanga chani. Dr. Kabambe adagwirapo ntchito ndi Bingu wa Mtarika, adali budget director wawo, mkulu amene amakonza chuma chawo nthawi imeneyo ali ku Ministry of Finance. Dr. Kabambe, ma problems ena amene mukuwatchula kuno, ma projects amene mukulankhula za nsewu umene unapita ukocha, mmene mukulankhula za maskimu, ali nazo m'mafayiro akuzidziwa, azisatira bwino ndipo aona pamene zachona kuti mpati. Chifukwa chakuti history ya kumene zinthu zikuchokera iwo akuzitani. Iwo akuzitani. Ndi zimene zikuyeneka tichite. Ife pena pake tidalakwisa, tidamupasa munthu osadziwa kuyendesa galimoto kuti ayendese galimoto. Ndipo mistake imeneyo chaka chino sitidani. Chaka chino sitidani kodi. Sungakati. Bwana ine chifukwa cha nthawi ndili zambizo ndilankhule titha kuzilankhula nthawi yayitali. Ine ndikufunirani mafuno abwino, komanso ndilephera ngati sindalola Secretary General akupatseni moni, komanso abwerese Michael Yat. Sitasowa kodi. Ndaonere moni yekha kuti adani. Zikomo kwambiri a Secretary General bwerani mapatse moni. Ndinabonera lendo. Ife ndinabonera lendo. Ifeyo linawayika pampando. Ifeyo lizawanyosa pampando. Amalawi ligwirizane ifeyo. Zikomo kwambiri chipagera mwamba tonse chipagera mwamba. UTM. UTM. Sokololatu. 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 Zikomo nonse amene mwabwera pano. Mwapaderadera bwana President. Zikomo kwambiri kutiyendera kuno kudera la Blantyre North. Tikuthokozeni kwambiri. Mafumu athu motsogozedwa ndi a Chief Lundu ndi mafumu ena onse. Zikomo kwambiri pobwera pa nsonkhano pano kuti muzatilandirire alendo ndi chipani chonse cha UTM chimene chabwera pano. Ma executive anzanga onse kulikulu la UTM, Mai Mponda ndi gulu lanu lonse la region, a director of women achoka koma kulilongo kuti nawo pano ndi anzathu ena onse. Mulandire maulemu onse. Maulemu ena anyamata ndi azibambo nonse amene muli kuno muumve pansi pa mtima panga kuti takulandirani kuno, ife matilandiranso kuno. Zikomo kwambiri. Bwana President, ine madzulo ano sindikufuna kuyankhula zambiri. Tili ndi anyamata odziwa kuyankhula. Mwa Secretary General wanga ndangoyima pano kungonena kuti anthu angoona kuti chipani chiso chili ndi ndani, chili ndi Secretary General. Koma sindikuyankhula zambiri iyayi chifukwa MP wakuno wayankhula nkhani yapamwamba kwambiri. Vice President akuno ayankhulanso nkhani yofunikira kwambiri. Regional amene akuyimira regional governor sidera lakuno ayankhulanso zonse zofunikira kwambiri. Ine pamene ndili pano ndisakunamize nakulu anzanga, sindingathe kumabwerezanso momuja titaya nthawi. Koposaposa ndikuzutsireni mayi wathu amene wandiphunzitsa ineyo ntchito kuti ndikale pamene ndili pano. Ine ndinali National Organizing Secretary, ndadusa monsemo motsogozedwa ndi mayi wake kuti amene ndinaye pano. Ndengati ndikuyitanireni akweni amene ali mulangizi wa president kuti atizutsira president. Ine ndikanazusa president koma atizutsira madam kweni. Bwerani kuno muzutsira president madam.
A president yaba ni kamwini wa kuno. Agogo Alundu ajimwana wa kapeni ni kamwini wao. Ndiye kamango yanga ndakapata pale kajibakira mwamba sizo ndiye kajibakira mwamba UTM Dr. Kabambe Inudine Dr. Kabambe, the president of UTM, Vice President Tole Megezega, Secretary General Tole Megezega, Publicity Secretary, Organizing Secretary a National Director of Women, National Director of Elections, Commerce, Akula, Seabunega Memory Pano, Regional Director Amai, Emmanuel Mulipano, Tole Megezega, Adoi, Master Committee of Region. Oh, the National Publicity Secretary, Ole Megezega Lisa, Agogo Atu, Ole Megezega, Agogo Lundu, Ule Mwanu, Tomaso Gogosa, Meni Mulibano, Ule Mwanu. MP Atu, Ole Megezega, Akansala Atu, Tomaso Adisi Gavana Atu, Ole Megezega, Dena Wasa Meda Kulandia, Nujibani Ja UTM, Tukutogo Zeni Wambiri. Inomenda Kulandia, Nujibani Ja UTM, Tukunyadile, Nijifua Mkulondola, Kibani Jimene, manifesto wake enda Krista Nchito kwa mamula wapika. Kibani Jolo ja UTM. Kibani ja UTM, Jimene simunawane hapa Nchito yake mene makwila. Ene onse mkwaziwa, alepela motani, akabola kuna mizani, mwaza uda kuna mizaba, kuna mizaba. Kama UTM, ni manifesto kawa, amene tima angana za mtu. Ni manifesto kawa, amene tima wana mafuta wa mtu. Manifesto mkamaka mbaba jaunea mtu kuja katatu pasiku, nani manifesto ya UTM. Tuwente, imana nina Krista manifesto ya UTM ndio kao, amene ni federeza ndio tsika ntengo. Ataenda kuliti kuja awani, kufani mazima funantu, anazisia, anafunantu, muzifutika mpaka na kale, mpaka na muzikula federeza ntengo odula. Mkaweka pambano, jibani ja UTM, mwaso kwa zado andia president Dr. Kabambe, muzinigira kuti kuja katatu kuja kudani, ufinga sobano. Awajana dinamiza, kuda Nchito manifesto mwenye na kukanika. Nkani ya mazi ya magesi yana panama ndakandira koloboi tina nena kuti magesi tizirumikiza madera mwana ndipo kwina ko muzoni muzipanga bwanji lero tupitirizabe kumama mwazi muzitapwi IMP anena kuti ndishire pafupi wompana mama kuti shire tingotenga mali mafuna ife manifesto ya UTM tipombe maza mushire tifike na matangi muzulu wose nyumba yose kale mazi mulindinu kupenda kukutetea bano kungo soko zana ndaba mbo wina sekuleta bu wina zitira bano kale simela mukaito ba wina kama twanda kwa kujikulisa chira jibali cha UTM lero ndia kutusa unena kutukolini mubona ngadineyo ningaende Sedeka Bomani so nubwo mama endesa masa di president a president tatu Dr. Kabambe ametu kufuna kuti manifesto aite mukwanilisa ndino opanda kuita nila wina liyese akudi aiboma sikinga endesa ndeka didigene uli muditanize koma mawo ya kolokala president alipo mamuna anapindana mamuna azaje kwa ditanize katakaji akala president malai muno ngadi ya economy aone kuti tingapange bwanji expenditure yakhala bwanji kodi ife timali majani malai muno mene nalongosera kulilongwe kodi ife tizikulisa zotani kuti chuma chizibwera ku Malawi kuno koma nanga ma investor athu alithandiza motani komanso nanga ifeyo tizilima zotani kuti tizijatoka nkhani yake ndiiti njira ine imene ngathandizira chuma mene amanenera president yathu ndiona kuti akhale ni nthawi yokuti anthu zilowesa ni zinthu Malawi muno papanda futo lilonse ndiye ndizitulusaso zinthu azikukula zinthu zathu Malawi maiko akuja zochokera Malawi muno papanda futo lilonse zokuti chuma chikhale ndi chani ndi mphamvu ndiye UTM kali ena tikamasisukira zina ndiye tikusuzikiraso mafuto mwanja chipani chimene chikuona mafuto a Malawi ndi chipani cha UTM chipani chimene chikuona mafuto a Malawi ndi chipani cha UTM mukaika pampano chipani cha UTM mafuto anu onse acha ngakhale federeza metu kula lero pa 100,000 pansi pa usogolere wa president Dr. Kabambe suri federeza sanga kale ntengo umenewo lero chimanga ati kukula pa 75 aya amene ali ndi 75 ndani
palibe ngakhala amuna ali pano kuti angapereke 75,000 kupasa munthu. Kusanza kuti amuna business yawo sosikutani siyenda. Amaisha manyumba ngakhala pange business yokulisa zitumbuwa thobwa kuti apate 75,000. Akakula chimanga sizikutaniso. Sizikuteka. Musekulema kwa mubwana kuti ma business azimayi azibambo zichita bwino. Azibambo akakhala pabawo sikuti nitenderei. Ni mafuta akuthawa zolengeza lengeza. Ona mama. Ndeni kuyembekeza inu ya president yathu. Kuti mutithandizire. Azibambo Malawi nawo sazimva kukoma zipanga ma business. Azithakulamula mabanja awo chifukwa kuchita ma business. Ndipo azithakutumizana ku school chifukwa kupanga ma business. Azithakulamula amayi opanga business abambosa opanga business. Lero ngakhala anthu amagolosa amakondo akhalamo awiri kumagulisa koma zikukanika kuti akhalemo anthu awiri. Chifukwa zingoyang'anizana mapetoja azingokangana azingoonanso ngati mayi wabwera kuzakulosa za kuti ni mkazi aje. Mafuta amene ali kumalawi kuno kukunyadena president mwene ndi idanira nsonkhano kuti ndiyima pano tikuthokozeni kwambiri mwabwera kuzapereka moni kuno tingokupemphani kuti mmene mwanena kuti MP athu alemekezeka kuti kulera kuno muli ndi magulupu okwana 35 ndekuti ngakhalenso maeria muli nawo okwana 350. Chifukwa gulupu wina aliyense amakhala ndi mafumu 10. Mfumu tepa mafumu 10 ipo muzuli wose mukhale area osapitira mwina imodzi komanso awiri. Ndekuti ngati mukakhale muzuli wose muli maeria azichitanso bwino. Anzathu akulijon anzathu akuma district tenti nyamule anthu onse ali apa tayike maeria. Tikanyamula onse ali apa kwaika maeria tizinena kuti chipani chili bwino kunoko. Ndi MP athu alemekezeka mogwirizana ndi makansala. Congratulations mwamba kumaweza mwawezaso ena abwera takauzani swena amene akuchedwa. Kuti chipani ndi UTM komanso bomba limene anthu akuliyembekezera ndi la UTM limene akufuna kuthetsa mavuto amalawi amene akumana nawo osati ndi chikhulupiriro chonse Dr. Kabambe sangabwere pansi kwana kuti yayi inu mwati mavuto amalawi muno ningathetse ndekha tsopano akakuthandizire ndani president poli ndinda ena amene amakakamira chipani cha UTM aina cha chipani cha UTM ndi ati Ngajena sana bidea kuti akasankhidwe konde kuti anadziwa nalephera awa nakhonza ina chachipani wandiati ndeka atempha kunena kuti ngakhalenso nyumba Samaria atambala awiri edi Samaria atambala uti Mozi. Atambala wathu mmodzi wa ku UTM ndi Dr. Daliso Kabambe and may God bless you and wish you well. Thank you so much for inviting Patricia and my apologies that I'm going to join you. I'm not going to join you. President Datu Dr. Daliso Kabambe ibo yanu mai yokwatusa kusokozana national director for mobilizing as mai Choyamba ndipeleke ulemu kwa inu gogo watu gogo Lundu ndi mafumu atu onse amene mwakhala nafe masana uno. Ndipelekenso ulemu kwa azibusa atu onse and pastors fraternity onse amene muli pano. Ndipeleke ulemu kwa advisor atu amene angondipasa maiki wibila kule olemekezeka Mike Aliati. Ndipeleke ulemu kwa Secretary General atu Vice President atu wachigawo chakuno chakumwera komanso tonse akuNEC aku Central Executive Committee komanso ife aku region ku district constituency amayi ndi abambo moni nonse. Monga anena olemekezeka Mike Aliati munthune mtazungulira mawu yonse ino kumene napeza kankazi kumongola ndiye kukakwatira mkakuno kwawo kwakasanga makhungulako
ndi anasamuka ndikubwera pachembera. Ndiye kuti loko ine ananga akazanga kwawo kwathu ndi kwachembera. Mafumu anga ndi awali apawa. Motero ashado MP yathu apire banda kumbo ndachimwene anga. Tonsepe mafumu athu awali apo. Ifenso tonse pano ndinu achemwali anga ena ayudas chimwene anga. Ndiye ine ndokondwa kwambiri kuti mmene tikuyamba whistle stop yathu yoyamba ya 2025 chaka chimene tipita ku masankho ndayambira kwawo kwakazanga kwathu kuno. Pamalawi pachema tweti. Pamalawi paterera tweti. Ndikati pamalawi munene kuti pachema. Ndikabwerezanso pamalawi munene kuti paterera. Tamfana eti? Tamfana tweti? Pamalawi. Pamalawi. Pamalawi pachema paterera. Njala yafuta pamalawi. Mmene timayenda musikamo aliyense amangoti njala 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 njala. Amayi anga amandiuza amati njala ya chaka chino imene iwo moyo wawo anayiona yofanana ndi njala ya chaka chino ndi ya 1949. Amfumu athu ena akuphalombe sinachula dzina amanena kuti anthu kuphalombe ayamba kumatula udzu ndikumausinja kumaphika kukhala nsima ngati chakudya. Anthu ambiri kumene kuli mango akhala kugonera mango chaka chino. Anthu ena akhala kudya zosakhala bwino ngakhale pang'ono. Chifukwa chake kuno ku Malawi timadalira ulimi. Tikalima tikakolola zina timasunga ngati zakudya, zina timasunga ngati zogulitsa zipezere COVID. Ndiye chifukwa chakukwera mtengo kwa petereza kwakwera mtengo kwambiri. Anthu ambiri m'Malawi muno akukanika kugula petereza. Ndiye ndi mvula yathu ya njombayi anthu ambiri akukanika kukolola zokwanira. Anthu ambiri alibe zakudya makomo mwiya. Kale timakhala ndi nkhokwe. Nkhokwe kunja zomaziona zonsezo zinatha kalekale. Chakudya kulibe ku Malawi kuno. Nanji kuno kulilangwe ndi dzuwa linatigwera chaka chatha. Komanso minda ine napirira ndi madzi ochuluka malo ena. Chakudya chachepa kwambiri kuno kulilangwe. Chonsecho chimangacho chakweranso kwambiri mtengo. Anthu akukanika kuchipeza. Adi maka anatseka sikugulitsanso chimanga pa mtengo wabwino. Chotero anthu akuzunzika kwambiri akuvutika ndi nkhani ya njala. Komanso chifukwa alibe zokolola zochuluka zogulitsa. COVID ndalama chaka chino pa Malawi avuta kwambiri. Anthu alibe ndalama iya zakuti akhoza kulira chakudya kapena kulipirira ana asukulu ma school fees. Ndalama alibe pa Malawi. Pamalawi ngati ndikati nakoyamba muzidi pachema, kachiwiri muzidi paterera eti Pamalawi. Pamalawi akakhala ana asukulu mafiza akwera. Komanso akakhala amalize sukuluzo ntchito kulibe iyayi kutiko lino. Chifukwa chani? Ama business ambiri chifukwa chati moyo ukuwawa pa Malawi anthu alibe ndalama akugula zinthu modula chifukwa zinthu kokulako zatula mtengo. Ma business ambiri pa Malawi apotera. Mmene timayenda munsikamo
amanena asema kuta ma business bwana ma business sakuyenda chifukwa chonena kuti akumapita kukaona kuzinthu zodula kwambiri anthu ogulitsawo ndalama alibe afuna nenere mtengo zinthu pa Malawi zakwera mtengo teti zakwera mtengo mukwiza nane zakwera mtengo yendi kachula chinthu muziti chatani mukachula chinthu muziti chatani chimanga chakuja chokwala chakwera ndingani kodi njalayi umphawiwu kukwera mtengo kwa fetereza kwa chimanga kukwera mtengo kwa zina zonsezi kusowa kwa ntchito kugwa kwa mabizinesiku kodi mavuto onsewa abwera ndi ndanda yakani mavuto abwera chifukwa chonena kuti Driver amenda mpata aendetse galimoto wakaligwetsera kuchani mukakwera minibasi yoti driver sakudziwa kuyendetsa ikamakakwera kudzenje inu mapulumuka nawo nakuso mnakwera kuti lero tonse nakwera kudzenje ndiye basi aliyese angolira mayo basi yapanga ngozi yakwera kudzenje tinayika driver losadziwa kuyendetsa ndiye wayikwetsera passenger kudzenje kodi pakhomo mukalemba wa ntchito oti sakudziwa ntchito mmantani pa business mukalemba munthu amene sakudziwa kugwira ntchito mmantani pamunda mukalemba munthu amene sakudziwa ntchito mmantani tsokoze constitution ya Malawi tikamuyika munthu pa mpando ngati sakukwanitsa zaka 5 zikatha timanchotsa ndikuyikapo ndani kodi ndiye atani chotero Septemba iyi Amalawi apatsidwa mphamvu yochokera mu constitution yathu yakuti akavote adindo atsopano ndiye mu Septemba muno tikavote UTM mu Septemba muno tikavotere choyamba chimene UTM atadzachite ndikukhazikitsanso chuma chathu chikhale m'malo mwake tidzayika ndondomeko za chuma zabwino tidzakonzenso chuma chathu kuti mitengo ya zinthu idzatsike mitengo ya fetereza idzatsike idzakhale yomverera mitengo ya chimanga idzatsike idzakhale yomverera tikakonza chuma chathu zinthu zidzatsika kukhala pa mitengo yomverera chimenecho ndiye choyamba chimene boma la UTM chidzapange chachiwiri popeza ku Malawi timadalira ulimi boma la UTM lidzakonzanso ntchito za ulimi monga ndanena fetereza adzakhale pa mtengo wabwino kuti amene angathe kugula feterezayo agule wina tidzapange adzakhala ompeza pa ngongole omapereka ku maklabu anthu amene angathe kupeza fetereza pa ngongole adzathandizidwe kupeza fetereza pa ngongole komanso uja wothandiza anthu ena amene sangathe
tikuguliratu aja amene wadzathandizidwe ndi Federeza amene tingathe kuwathandiza. Chotero tikakonza vuto la mafedereza, aliyense akumpesa Federeza, tidzalimbikitse nkhani ya ulimi wa nthirira. Ulimi wa nthirira ndi mega farms zaulimbikitse. Kukakhala dera la kwathu kuno ndiye mtsinje wa Shire unadutsa komwe kuno, tidzaonetsetse kuti tapanga madamu abwino pena taugwira ndiye madzi ake otikutsirira, ulimi wathu udzakhale ulimi wotsirira wabwino. Tikakonza Federeza, tikatsirira, tidzapezeka kuti tayamba kulima kawiri katatu pa chaka ndi kumalima zochuluka kwambiri zimene tidzalime. Tikatero tidzapange mafakitare omapanga process zinthu zimene tazilima zija, zizikapita m'mafakitare, zikachoka m'mafakitare ndiye zipita m'madera akunja. Mafakitare amenewa adzalemba ntchito anyamata ndi asungwana ambiri akuno ku Lilongwe. Komanso tikamalima zambiri, tikamadzigulitsa momuno komanso kunja kwa Lilongwe ndi dera lino, zidzatipatsa ndalama zochuluka. Chotero mavuto akusowa ndalama au mphawi yathu adzayamba kukonzedwa chifukwa cha zinthu zimene tikupanga ndi kumagulitsa mapititsa padera ena. Aliponso chachinayi, anyamata amene amadziwa maluso osiyanasiyana, tidzalimbikitse ameneyo. Tikabweretsa skulu imene anena Shadow ija yothandiza kupititsa maluso osiyanasiyana, ameneyo adzakhale ndi malo omapanga nkuonetsa luso lawo. Azidzapanga zosiyanasiyana, adzathandizidwe ndi ngongole, mabizinesi awo adzathandizidwa, adzapita patsogolo kuti aliyense adzapeze chochita chowabweretsera ndalama pa moyo wawo. Tikatero ndiye kuti anthu ambiri azidzakhala ndi ndalama zowathandiza pa moyo wawo. Komanso dziko la Malawi Mulungu analidalitsa ndi migodi yabwino. Migodi imene tidzayitsekule, migodi 9 kapena 10 boma la UTM lidzatsekulidwa, lidzapereke ntchito kwa achinyamata athu ambiri mdziko muno. Tidzalimbikitsenso ntchito zathu zamtenga ndi mtokoma, komanso ntchito zathu zina zokhudza amaulendo osiyanasiyana, komanso zokopa alendo. Tikapanga zonse zija zidzapangitsa kuti moyo wathu Malawi muno ukhale wabwino. Chotero ulendo udutsa, timangoyenda chifukwa tikulimbikitseni. Kuna kuti kacha tidalembetsa kovotera tikasunge tikasamale. Pa 16 September pano pameneko tikagwiritse ntchito ngati kajoka kathu tweti. Komanso akatsekulanso kolembetsa, ife amene sitinalembetse tionetsetse kuti takalembetsa kumeneko. Zona mwana. Ndipo pena mpongo kunena kuti ena akuganiza ngati masankho a September aberedwa. Zimenezo sizitheka iya. Anthu ange sifa UTM iya. Tionetsa zimene sizinachitike, tionetsa kuti anthu akalembetsa bwino lomwe, anthu avota bwino lomwe, komanso asankha utsogoleri, leadership imene anthu Malawi muno akuyifuna. Chotero monga anenera kale Shadow tabwera. Monga anenera kale Shadow, iwowa akuoneka kuti tapeza kale to MP eti. Tapeza kale MP eti. Shadow agwira ntchito yabwino kwambiri kuno ku Blantyre North. Tikulionetsa dziko la Malawi. Mmodzi mwa Shadow athu amene wagwira ntchito yabwino kwa basi, amene September yakhala MP wa dera lino. Mulimbikire inunso anthu mudzavotere tweti. Mudzavotere adzakhale MP athu akuno. Koma ifenso UTM ine mudzandivotere kwa president eti. Unalisonga nongo
poyima tithokoze kwambiri pa zonse zachitika. Tithokoze mafumu athu, tithokoze amipingo athu, tithokoze kwa inu nonse amayi ndi abambo pokhala napo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.